Azul. Tanekra, lever du jour, Tizi Uzzu. Tettwalim. Tettwalim l'arrêt n Rǧawna, dakini. Abrid-agi dɣa yettawi ar d asawen, dihina yettawi la poste Ccix. Ad waki d abrid yettawi lǧameɛ. Voilà. Lḥakin cwiya. Ad wen-nini ass amerbuḥ, anda tebɣum tili. Les premières images du jour. Voilà. Bonne journée.